Taljisa umoni khoroksa Chwrai busa thimani party mungna tiyei kokshilcha mungte phiroklai kokshilcha mungo tungphla laijak telemura khasia mongoli Ramchandra para Chwrai thimani compensation ni shan mungo sangrong sal horo Chwrai ni mangkati tiklai manik debarma para subcenter kitingei khadumani phunuk laikha amsani lukurok Swbai Sukurubh Khlaijakha subcenter ni tailam doglam te dalbidal manik khneirok Koktuma mangkhena amjai thangai Chawika telemura SDM Muhammad 30,000 tai SGPU Sunacharan Jamatiani tuijil Mumbai Kubangkuk Police te tiasa Shakham bedek ni kisa sakadong rokni shaktram mukri ni bagai sangrong salot hinani nangkha talchisa umorni khoroksa Chwrai bsa theinai Chwrai ni mung dalia deporma paithago talchisa umorni o Chwrai bsa thimani pati mungna tuino koksilsa mungte phiroklai koksilsa mungo tungphlajak telemura khasia mongolni Ramchandra para Chwrai thimani composition ni sanmungo sangrong salhoro Chwrai ni mangkhei laioi manik deporma para subcenter kitingei khadumani phniklai khamjeni lukrok Swbai Sukurubh Khlaijakha subcenter ni tai lamdog lamte dal bidal manik khnirok koktuma manthino amchayo thangu shogikha telemura SDM Muhammad 30,000 te SDPU Sunacharan Jamatiani tidul Mumbai Kubangkuk Police te TSR Koktuma Saimanjakha Laithangai 27 July Salmario theinai Chwrai ni buma corona bemar ni vaccine na harmani phia ba vaccine rizaknai hamjik bo salia bini nogo Chwrai klei tongo hanai eba vaccine renai rok bo sunlia nogo Chwrai klei de tong hanai oroni simino ajai thapati muni jingjar vaccine na harmani ya gulo nogo phaitheno talchisa omoni Chwrai no dutchar khabuma bumani dutchamani ya gulo no sakhang yang khao Chwrai Asalni simino lumani logi logi hamana sanani jingjal ajai kha thine o Chwrai ni phiaba sakham nogo tlangli abono nukhuni bororok paithago sangrong salo sakhamya belai bari mania gulo se telemura sakham nogo tubi phaitha bono bini bukha phiaba belai leri thangkha sakham nogo sophaikeno Thwikha talchisa umorni o Chwrai Oro sathai klaio corona bemarni o chachara jorao hasti ni joto asa worker te sub center ni joto adong rokno no krak dagi mungrujak kamini je nukhungo phano hamya chaya nukjakhe aro thangai nukhungni borokni koktuma naharnani bagai phiaba laithangnai 27 July salmarini simi telemura khasia mongol Ramchandra kamini khoroksa Chwrai lummani logi logi hamana soimaya angbi tongphano kamini asa te sub center ni adong rokni thani kri obini koktuma Obahai kheno nokni khoroksa Chwrai bsa corona bemarni obahai chachara jorao eba buma vaccine na harmani yagulo bsa jugno sakni dutchar woi sakhemya ngui tongphano sakam nok tlangai sakam ni sepsap na harnani wansop na halia buma bukha te nukhni alka borrok obini bagi paithogo sangrong salo sakam ni sepsap maya ngui kri kri ni chokrai thangka bisichi sa omorni dalia de pormani langma paithago talchisa omorni o Chwrai bsa thimani pati mungna tuino koksilcha mungte phiroklai koksilcha mungo tungphlajak telemura khasia mongolni Ramchandra para Chwrai thimani compensation ni sanmungo sangrong sal horo Chwrai ni mangkhei laioi manik debarma para subcenter kitingei khadumani phnuklai khamcheni lukurok Swbai Sukurubh Khlaijakha subcenter ni tailam doglam te dal bidal manik khneirok 27 तारिख को vaccine rizamani Chwrai ni buma Thwikha police Just in case Chwrai aru chara nakha Chwrai du char ke Chwrai rimo kum khushi thara Chwrai kis kum khushi do Chwrai du char ka lumo barlo asta asta du char kan bari du char kan lumo sare photo to mun sangi to sare jate bari yo barta barta tili da ko plan kha da ko tan duda samay thik ana duta samay thik time Bumani puron apa nih? Banyak nih apa nih? Puron mana nana vaksin rosna nana ini cedek. Vaksin rosna nana di puron mana? Kawan jangan oh secara new upaya makin. আপনার নাম কি? Kota kuma deh. Sekolah 27 तारिख को वैक्सीन कुमारी जांगमानी होते हैं 2-4 रग बारी रग 5 रग बारी रग खाये lum kha ka nya bini buma bu khane tai rang ko sakre borok to bori borok le tai borong ni tala ni nuna ni bok ko ngai rang ara na yi se borok ni khwa jokot tlang ni pore kha kita ini dom khangka pu ka ang bo khai ni ai Koktuma manthino amchayo thangi shogikha telemura SDM Muhammad 30,000 te SDPU Sunacharan Jamatiani tidul Mumbai Kubangkuk Police te TSR
আমরা খবর পেয়ে এলাম, জানতে পারলাম যে গত 27 তারিখে ওই বাচ্চার মা ভ্যাকসিন নিয়েছিল। তো তাদের যে অভিযোগ ছিল আমাদের এসডিএম স্যার আর ভিডিও স্যারও তারা আসলে পরে এই ব্যাপারে স্বাস্থ্য দপ্তর কি পদক্ষেপ নেবে স্যার? এসডিএম স্যার তারা এখনো আসছে, তারা আসতে করে জানাবে স্যার এই তো সেটা আমরা যতদূর জানি সেটা হচ্ছে ভ্যাকসিন নেওয়ার পরে কিছু অসুস্থতা বোধ করবেই, কিন্তু মানে এই ভ্যাকসিনের জন্যই মারা যাবে সেটা আমার জানা ছিল না, বা কেন মারা মানে আজকে যে বাচ্চা মারা গেছে কেন মারা গেছে সেটা আমি জানি না। তবে আমরা যতটুকু জানি ভ্যাকসিন নেওয়ার ফলে কিছু অসুস্থতা বোধ করবে, এতটুকু আমি জানি। अभी हमने आके जो हमारा बेटी है उनका डेथ हुई है, तो हम आके उनका जो माँ है फैमिली है और बाकी लोग उनको क्या सुनना है क्या ग्रीवेंस है हमने सुन लिया है। वो हमारे तरफ से हायर अथॉरिटीज़ को हम इन्फॉर्म कर देंगे। इनको जितना हमारे तरफ से क्या कर सकते हैं हम पूरा कोशिश करके उनके लिए हम कर देंगे। सर उन लोगों की क्या डिमांड है? उन लोगों को ऐसा डिमांड है कि उनको जो हुआ है उन लोगों को जस्टिस चाहिए। तो हम लोग ये प्रॉमिस किया कि हम अपना उनका ये डिमांड से हम ऊपर पहुंचा देंगे। जो हमारा एयर अथॉरिटीज़ को हम आज ही रिपोर्ट दे रहा हूँ इसका हमारा एयर अथॉरिटीज़ को। पार्टी मुंगो शाखाम बेदेकनि आदं रok Chiniya talchisa umurni o chrai thimani party mungo shakham bedekni adong rokni logi logi theinai chraini buma bukhate dukhuni borokni shakthar mungkring no kasai phaikha mangphi phiaba sithaya tongko sungnukhni borok no samung thephawi corona vaccine rmani mathaknani sanmungti sawoi hapango no yasi surei sangrong sal horo manik deporma para sub center Swbai Sukurubh Khlaijakha politics by Khlaijakha khamni kisasek themrang rok Chukianu khungna samung thephawi obahai khe thungkrung phaida naharmani o party mu belai selengma singja hane Khorang tisalaikha amtini kisasek sinai nuknai lukurok obini bagi paithago telemura SDM ni koi mumbai borok ni khadum rosai naharkha nukhungni borok paithakok thaise jengwang sungnani nangnai corona bemarni yoknani bagai Chini borok ni kaisa lama obongkha vaccine naharmu phiaba vaccine naharmani yagulo tamu Chini Khlaijakha obono siani bagi no terawo Chini borok haike oro vaccine naharmani mungsa jaya krei jaya Chini sakthar mungkrei mise obini logi sakthar mungkrei vaccine de naikisa sakham bedekni adung rokni haike obono tei rumors khlaya karei nango Chini bisingo awareness khlaimung obahai khani no wansogo hastini sinai nuknai rok Diliamura ni sini hiron mo yung pokthong Chini Khorang.